Bacut kisah ulôn peugah toke jeurnang, barang langka cukôp meuhayum ata nyan. Nyoe di Tangse ramé toke nyang bloe jeurnang. Salah sidroe mantan keuchik toke Nadar. Salah sidroe mantan keuchik toke Nadar. Cik Nadar ureuëng Tumbon Raya Panyang. Kalon hi sang polisi wajah gobnyan. Cukôp luwah keubon coklat pula jeurnang. Jeurnang jantho meuhai jibloe soe na barang. Jeurnang jantho meuhai jibloe soe na barang. Keuchik Nadar toke rayeuk nyang bloe jeurnang. Toko gobnyan tameuseujid krueng meuriam. Tingki listrek lagée pabrek na disinan. Óh lheueh geutôb ka geuayak bak u Medan. Óh lheueh geutôb ka geuayak bak u Medan. Kamoe untuk meupeugét jeuneh teupông, jeuneh teupông untuk kamoe meukirém u Medan. Medan toke kamoe dari Medan nyoe langsung diekspor u Beijing. Kadang meuhai, kadang murah di ata nyan. Jeurnang super nyang le kadar yum jih dolar. Geumpang Tangse cukôp le that timoh jeurnang. Toyang tempot cit laba tok hana modal. Toyang tempot cit laba tok hana modal. Ramé ureuëng bak jameun nyoe pula jeurnang. Lampôh kupi, lampôh coklat le ata nyan. Meunyoe diglé óh dipat boh bak ditubang, bak dikira timoh keudroe ata Tuhan, bak dikira timoh keudroe ata Tuhan.